Mwatamburwa kumusanza kwesu walonko tuzumanana mu lwendo lwesu akabuku ka Buumi bwa Namusefwu. Mwigi yamana twakali kulanganya muzezo wa buku ono mubuzo wa bwasunu tulataliga Cibalo 1 kumunzi wa Luhave. Mumunzi wa Luhave muchisi cha mwamina Lwama kwakali kukhala kwashiwa munene busiku. Munene oyu wakali kwetemuka intu omwe buyo malita akatika bana babo bobiro wakali musimbi Namusefwu walongo wakali mwana wa kusango na kulipa busiku amalita bayali bakwe Namusefwu wakali kumuyanda kapati kambo wakali mwana munkutwe alimwi unhwa kwaambirwa. Munene busiku jindeji wakali kubereka mulimo wa busibulimi bumwe buzuba munene nakali kuyabwendenda mu myunda ya balimi wakainda munda wabayi bapati pa kuchikolo cha holomu bachimuka hodi kuno badala wakamba munene busiku amusiko omunene bakahwira bayi bachimuka kumwika baya kwakali kuendera munene busiku kutekwa baswangane bakajuhanya cha kukomana kambo bakabweneneka indika iyi tibakali kubonana nkambo milimo yabo yakali indene. Munene busiku wakalangalanga mumunda wabachimuka akuba kulwai hakufafaza butonje bo bakalimide nkambo bwakajisibuka no bakamana kubandishanya munene busiku wakati lino ndilili nomulemba bana ba grade 1 kuchikolo chenu tulajara junza no bapati kuti kamujisi mwana wakulembya mumugidevia bakahwira bachimuka aja kusindinganya ena ondera ano ndifukambane nkamulete musimbi wangu wakahwira munene busiku ihabi ya muhambane kaiba simbi mbakuhambani na kutaliha chikolo nkambo bakomena buyamba bakayungi habayi bapati aba bantu bobiro bakayoma mane limwi bandana aumu wakama kwakwe. Munene busiku wakazumana na lwendo lwakwe kuya kumunzi kali yuma mutwe kuyeya kuti chali kuno mwinda chikolo mwana natakainda kumunda wabayi bachimuka nakasika kumunzi wakambira mukaintu makaninga akaleta pona bakazumina nayo kuti bwachapiyo mwana atolwe kuchikolo nobwakacha chimumo. Munene busiku wakanyamuka mwana akwe Namusefwu kuya kuchikolo kwa holomu nobakasika kuchikolo bayi bapati bakamulangalanga mwana mpona bakamulembera chipepa cha kutambulwa kwiya mu grade 1 baushi Namusefwu bakakoma nakapati nkambo yakababeda ntamu mpati mu Buumi bwa mwana abo musimbi oyu masimpe jakali kwerera munene kuli nho kukomana nkambo wakajisima kanze mapati amwana oyu mu lwiyo lwakwe. Namusefwu wakali nho kukomena kuzuminwa kutalika chikolo lubuwa lwakatalika kuzula manamba buzuba nkambo bakali kumuyisha kung'anda banyina. Namusefwu jakamubotera kulemba manamba mulubuwa kambo wakali libambiride kuti mukirasi unolemba kapoto makanza akwe akali akuti akabereke changuzu kuchikolo kutekwa akabenesi nonzubo yamuka mambo atugole mponawa koti atukawusangana alimwe hwibola mu Cibalo 2 koti ejo Cibalo ichi chisimutwe wamba kuti Namusefwu watalika kwiya.